historia que estás por escuchar no es un simple mito, ni una leyenda creada para asustar a los campesinos alrededor del fuego. Es el relato maldito de un reino que alguna vez prosperó a orillas de un lago cristalino y que hoy yace bajo sus aguas, devorado por la oscuridad y custodiado por 1000 calaveras que jamás encontraron reposo. Cuentan los antiguos cronicones que, siglos atrás, los reyes de aquel reino firmaron un pacto prohibido con entidades de las profundidades. Lo hicieron en secreto, convencidos de que la promesa de poder eterno era más valiosa que la pureza de sus almas. Pero ningún pacto con el abismo queda sin costo. El lago se convirtió en tumba. Las torres se hundieron entre olas teñidas de sangre y las almas de los condenados quedaron atrapadas, gritando bajo la superficie. Aún hoy, dicen que si alguien osa acercarse en la noche, puede escuchar las voces y ver, entre los reflejos temblorosos del agua, los huesos blanquecinos de quienes jamás debieron despertar. El reino de Arvendral se alzaba orgulloso en la llanura fértil que rodeaba el lago. Desde lo alto de sus murallas, las torres parecían tocar el cielo, y los estandartes ondeaban con símbolos dorados que representaban prosperidad. Los cronistas lo llamaban la joya de las aguas, porque el lago era fuente de vida. De allí provenía el alimento, el comercio, las rutas navegables y hasta los rituales sagrados de purificación. Pero lo que los hombres simples veían como bendición, los gobernantes lo contemplaban como poder. Los reyes de Arvendral habían edificado su riqueza no solo sobre la tierra, sino sobre una relación secreta con el lago mismo. Los sacerdotes afirmaban que en sus profundidades moraban espíritus antiguos, guardianes de secretos olvidados. Y los rumores, aunque nunca confirmados, decían que cada generación de monarcas sellaba un pacto con esas fuerzas para asegurar la grandeza del reino. El pueblo, ignorante de las tinieblas detrás de su abundancia, celebraba las fiestas de la cosecha con canciones, sacrificios de animales y procesiones que terminaban frente al agua. Los niños lanzaban flores al lago, creyendo que los dioses respondían con aguas más claras y peces abundantes. Pero entre los sacerdotes, el tono era distinto. Aquel año, las oraciones eran susurradas con miedo, porque los signos habían cambiado. Las aguas ya no eran cristalinas, se oscurecían, espesándose con un tinte rojizo al caer la tarde. Las calaveras, apenas perceptibles en las corrientes, comenzaban a aparecer. Los viejos sabios del templo sabían lo que significaba. El pacto estaba cerca de cumplirse y la deuda exigida por el abismo no tardaría en cobrarse. Las primeras señales no se hicieron esperar. El lago, que siempre había sido espejo de los cielos, empezó a mostrar reflejos deformes. Los pescadores, acostumbrados a lanzar sus redes en las madrugadas, juraban que en lugar de peces, las sombras de cadáveres flotaban bajo las aguas. No eran cuerpos reales, al menos no siempre, sino imágenes distorsionadas que desaparecían al parpadear. El miedo comenzó a propagarse como una plaga. Los niños dejaron de jugar junto a la orilla. Las mujeres cerraban los pozos al atardecer y los ancianos rezaban con voces quebradas en las plazas. Pero lo más inquietante fue la aparición de los sueños compartidos. Una misma visión atormentaba a nobles y campesinos por igual. Una figura coronada, sin rostro,
emergiendo del lago con un cetro de huesos y señalando hacia la ciudad. Cada mañana, más personas despertaban gritando la misma profecía: la deuda será pagada con sangre. Los sacerdotes intentaron calmar al pueblo con rituales menores, sacrificando palomas y corderos en las escalinatas del templo. Pero las aguas ya no aceptaban ofrendas tan débiles. El lago vomitaba los cuerpos al amanecer, flotando de regreso a la orilla como un insulto. En los corredores del palacio, el rey comenzaba a tambalear. Se encerraba durante horas frente a los antiguos códices de su dinastía, buscando la clave de aquel pacto que sus ancestros habían firmado siglos atrás. Pero cada página confirmaba lo mismo: el acuerdo no podía romperse, solo podía cumplirse. Los nobles debatían en secreto: ¿sería posible entregar al pueblo como ofrenda? ¿O sería necesario un sacrificio mayor, uno que sellara de nuevo el lazo con la oscuridad? Mientras tanto, en la aldea, la gente murmuraba que ya era tarde. El abismo había abierto sus ojos y el reino entero estaba marcado para hundirse en él. La tensión en el reino llegó a un punto de quiebre. El rey convocó a sus consejeros más antiguos, a los nobles de mayor linaje y a los sacerdotes que aún se atrevían a mirar los símbolos grabados en las piedras del templo. El salón del trono se convirtió en un sepulcro de voces apagadas y de juramentos rotos. Los murales que cubrían las paredes narraban antiguas victorias militares, pero aquella noche parecían reírse de los presentes, como si supieran que el reino estaba condenado. Los primeros en hablar fueron los sacerdotes. Con túnicas negras y ojos hundidos, admitieron lo que el rey temía: el pacto ancestral no podía quebrarse. El lago no era solo un cuerpo de agua, era un portal, una frontera entre la tierra de los vivos y un dominio mucho más profundo. El diablo reclama lo que se le debe, sentenció el sumo sacerdote con voz seca, como un cuervo anunciando la muerte. Algunos nobles golpearon la mesa, exigiendo que el pueblo fuera sacrificado. Otros, más supersticiosos, afirmaban que ni toda la sangre de los campesinos bastaría para calmar al abismo. Solo la estirpe real podía saciar el pacto, porque fue un rey quien lo firmó. El consejo se transformó en una jauría. Gritos, acusaciones, amenazas veladas. El rey, con los puños cerrados, soportaba el caos, pero su mirada perdida dejaba entrever lo inevitable. La ofrenda tendría que salir de su propia sangre. El eco de aquella reunión se filtró hasta las calles. El pueblo, hambriento y aterrorizado, murmuraba entre hogueras: el consejo ha decidido nuestra suerte. Y aunque nadie sabía el veredicto final, todos sentían que el filo de la condena ya rozaba sus gargantas. La noche terminó con un juramento sellado en silencio. El sacrificio se haría y el lago bebería hasta saciarse. La decisión fue tomada en silencio, pero su eco se expandió como un trueno invisible. El consejo sabía que no había escapatoria. El pacto exigía sangre real. Durante generaciones, los reyes habían ocultado este secreto, disfrazándolo en leyendas y canciones antiguas. Pero ahora la verdad ardía en el aire como una herida abierta. La única manera de saciar al lago era entregando a alguien de la dinastía. El rey se encerró en sus aposentos, mirando los retratos de sus ancestros, aquellos que habían reinado con gloria y que en realidad habían pagado con pactos oscuros. La corona pesaba sobre su cabeza como una piedra maldita. Su hijo mayor, heredero al trono,
se convirtió en el primero en ser señalado. Los nobles lo exigían, alegando que solo un sacrificio de esa magnitud demostraría el compromiso con el reino. El joven príncipe escuchó los rumores y no se defendió. Caminaba entre los pasillos como una sombra, aceptando su destino con una serenidad que helaba la sangre. Pero en las sombras del palacio, otros murmuraban que tal vez no era el príncipe quien debía pagar, sino el mismo rey, el hombre que había permitido que el pacto despertara de nuevo. La tensión creció y las intrigas se multiplicaron. ¿Sería el hijo o sería el padre? El pueblo, ajeno a las conspiraciones internas, solo veía cómo los guardias custodiaban el palacio, con un rigor nunca antes visto. Las madres abrazaban a sus hijos, temiendo que el consejo cambiara de parecer y decidiera tomar también a inocentes como tributo. La noche de la decisión se acercaba y el aire se volvió tan espeso que parecía imposible respirar. En el lago, el murmullo de las aguas se elevaba como un canto de espera, como si las calaveras en el fondo sonrieran en la penumbra. La ciudad dormía, pero el silencio era engañoso. Aquella noche el viento traía consigo un murmullo extraño, voces sin dueño, susurros que parecían brotar de cada rincón, del agua, de las piedras, incluso de las paredes del palacio. Los ancianos decían que esa era la señal definitiva. El lago estaba reclamando lo que se le debía. Las calaveras bajo las aguas no solo eran restos, sino bocas abiertas que aún murmuraban plegarias malditas, recordándole a los vivos que el pacto no podía ser roto. Dentro del palacio el príncipe intentaba dormir, pero los susurros se colaban bajo la puerta de su cámara, pronunciando su nombre una y otra vez, como si un coro invisible lo llamara. Se levantó, descalzo, y caminó hacia la ventana. El lago brillaba bajo la luna, no con belleza, sino con una intensidad siniestra. El agua parecía respirar, expandirse y contraerse como un pecho vivo. Mientras tanto, en los pasillos, los sirvientes corrían presas del pánico. Decían haber visto sombras largas, más altas que un hombre, deslizándose por las paredes. Otros aseguraban que las antorchas parpadeaban con llamas negras, como si incluso el fuego estuviera enfermo. El rey, cansado y atormentado, reunió a los consejeros en la gran sala. «El lago ha despertado», dijo con voz grave. «Si no entregamos lo que pide, vendrá por todos nosotros». Pero el debate no cesaba. ¿Debía ser el príncipe o debía ser el rey mismo? Esa noche, más que nunca, las intrigas florecieron. En pasillos oscuros se juraron alianzas y se prepararon traiciones. En las calles, el pueblo no podía dormir. Desde cada casa se escuchaban los susurros, tan nítidos que parecía que alguien hablaba al oído de cada familia. Algunos comenzaron a rezar, otros a llorar y otros a maldecir al rey, acusándolo de haber condenado a la ciudad entera. El lago estaba impaciente, y en su murmullo profundo, algunos juraban escuchar risas. El amanecer nunca llegó del todo. Ese día, la ciudad despertó bajo un cielo cubierto, teñido de un gris opaco que parecía aplastar las torres y calles. El sol no se dejó ver. Era como si el lago mismo hubiera robado la luz. El príncipe, debilitado por la noche de susurros,
Se sintió empujado por una fuerza que no era suya. Bajó las escaleras del palacio, ignorando a los guardias y consejeros que lo llamaban. Sus pasos lo llevaron directo hacia las murallas que daban al lago. No era el único. Decenas de ciudadanos caminaban con él, con los ojos perdidos y la boca entreabierta, como si respondieran a un cántico inaudible. Nadie hablaba, nadie lloraba, solo caminaban, arrastrados por un hechizo silencioso. En las orillas, el agua estaba calma, pero algo se agitaba en sus profundidades. El príncipe cayó de rodillas, con las manos temblorosas. Una voz profunda, grave y retumbante, se alzó en su mente. Tu sangre me pertenece. De repente el silencio se rompió. Un rugido de agua emergió del lago y chorros oscuros salpicaron las murallas. Las campanas de las iglesias comenzaron a sonar solas, golpeadas por manos invisibles. El rey apareció, rodeado de su guardia, intentando detener al pueblo que marchaba hacia el agua. «¡Retroceded!», gritaba. «El lago no os tendrá». Pero el pueblo no obedeció. Algunos comenzaron a lanzarse al agua, como si hubieran encontrado allí un refugio. Sus cuerpos desaparecían en segundos, tragados sin dejar rastro. La reina, desde lo alto de las almenas, gritó con desesperación. El príncipe, aún de rodillas, lloraba, incapaz de resistir el llamado. Esa mañana la ciudad comprendió que el pacto estaba al borde de romperse y que el precio de su soberbia sería mucho más alto de lo imaginado. La noche había caído como un velo de hierro sobre el reino. Los templos estaban cerrados, las campanas enmudecidas y el aire olía a ceniza y humedad. En la plaza central, frente a las aguas turbias del lago, los ancianos y los nobles aguardaban en un círculo de antorchas. Todos sabían lo que iba a ocurrir. El pacto con las aguas debía cumplirse, o el reino se hundiría en la condena eterna. El rey, con los ojos hundidos y el rostro marcado por la desesperación, se presentó ante su pueblo. Llevaba un manto empapado de sudor y sangre, como si la corona pesara más que el mundo entero. A su lado, los sacerdotes entonaban cantos lúgubres, invocando al guardián del lago. «Hoy decidiremos quién paga la deuda», dijo el más anciano de los consejeros. «Las aguas no esperan y la sentencia no conoce clemencia». La multitud temblaba. El pacto exigía un sacrificio, pero esta vez no bastaba con un campesino, ni un soldado cualquiera. El lago pedía sangre noble. La mirada del rey se clavó en su propio linaje, sus hijos, su esposa, los descendientes que mantenían vivo el nombre de su familia. El silencio fue desgarrado por un rugido proveniente de las aguas. Burbujas gigantes surgieron de las profundidades y un lamento antiguo recorrió la orilla. El guardián del lago había despertado. Los sacerdotes arrojaron ofrendas, oro, copas, reliquias, todo lo que representaba el poder del reino. Pero el agua no se calmó. En lugar de aceptarlas, las devolvió con violencia, arrojando los objetos como si fueran despreciables. La multitud retrocedió entre gritos. El anciano consejero habló con voz quebrada. El lago no quiere riquezas, quiere lo que nunca hemos querido dar: sangre real. El rey cayó de rodillas. Por un instante pensó en huir,
pero sabía que si lo hacía, todo su pueblo sería arrastrado bajo las aguas. El pacto no era un mito, era un juicio que nadie podía eludir. Su hija menor, apenas una adolescente, fue la primera en comprender. Avanzó hasta la orilla, con una calma que desgarró el corazón de todos. No pidió clemencia, no lloró. Simplemente se entregó a las aguas. El lago se iluminó con un fulgor espectral, como si miles de calaveras emergieran bajo la superficie. La multitud observaba con horror cómo el agua la tragaba lentamente. El sacrificio estaba hecho, pero en lugar de calma, el rugido del guardián se volvió más fuerte. El rey entendió demasiado tarde. Un alma no era suficiente. El pacto exigía más, y las aguas, sedientas, comenzaban a llamar por los demás herederos de la corona. El rey cayó de rodillas. Por un instante pensó en huir, pero sabía que si lo hacía, todo su pueblo sería arrastrado bajo las aguas. El pacto no era un mito. Era un juicio que nadie podía eludir. Su hija menor, apenas una adolescente, fue la primera en comprender. Avanzó hasta la orilla con una calma que desgarró el corazón de todos. No pidió clemencia, no lloró, simplemente se entregó a las aguas. El lago se iluminó con un fulgor espectral, como si miles de calaveras emergieran bajo la superficie. La multitud observaba con horror cómo el agua la tragaba lentamente. El sacrificio estaba hecho, pero en lugar de calma, el rugido del guardián se volvió más fuerte. El rey entendió demasiado tarde. Un alma no era suficiente. El pacto exigía más, y las aguas, sedientas, comenzaban a llamar por los demás herederos de la corona. Otro, con los ojos enrojecidos por el insomnio, respondió: ¿Y de qué sirve un trono si el lago nos devora a todos? ¿Acaso prefieres morir seco en tu lecho que ahogado en sus aguas malditas? El rey escuchaba desde su asiento, con la mirada perdida. Sus manos temblaban. Frente a él, un cáliz de oro se había llenado inexplicablemente de agua oscura, como si el lago hubiese infiltrado incluso las paredes del castillo. De pronto, las puertas del salón se abrieron con violencia. Un guardia empapado cayó de rodillas, gritando: «Las aguas están subiendo. Han tomado la aldea baja». El terror se apoderó de todos. Desde las ventanas podían verse las calles inundadas. Casas enteras eran arrastradas mientras los gritos de los aldeanos se confundían con el bramido del lago. Los sacerdotes irrumpieron en el salón, sus rostros desencajados. «El guardián reclama un banquete», dijo uno con voz rota. «No bastará un cuerpo, ni dos. Exige una procesión de almas». El rey se levantó de golpe, comprendiendo la magnitud del castigo. El pacto no era solo un tributo, era una condena que pedía multiplicarse con cada luna. El lago quería devorar al reino entero, ahogarlo hasta borrar su nombre de la tierra. Los nobles comenzaron a discutir frenéticamente, pero ya era tarde. El suelo tembló y una grieta abrió el salón, dejando entrar un torrente de agua negra. Figuras translúcidas, los espectros de los ahogados, se colaron entre ellos, rozando sus rostros con dedos helados. La corte gritaba, algunos rezaban, otros corrían, pero todos sabían la verdad. El pacto había roto sus cadenas, y ahora nadie podía escapar del banquete de los ahogados. El reino
ya desgastado por los presagios y los sacrificios, comenzaba a quebrarse por dentro. La población, hambrienta y aterrada, miraba al palacio como a un abismo de desesperanza. En sus muros ya no brillaba la gloria, sino un hedor de podredumbre y culpa. Los consejeros del rey, aquellos hombres de mentes astutas y corazones envenenados por la ambición, comenzaron a tejer una traición silenciosa. Desde hacía tiempo, murmuraban en secreto que el pacto con las aguas se había desbordado de control, que el rey ya no gobernaba, sino que servía como esclavo a las fuerzas del lago. Una noche de luna marchita, en las cámaras ocultas del consejo, se reunieron bajo la débil luz de antorchas. Los rostros pálidos se reflejaban en copas de vino turbio. Juraron romper el pacto, no para salvar al pueblo, sino para arrebatar al rey su poder y quedarse con la ofrenda eterna. La codicia hablaba por ellos. Creían que podían controlar a la entidad del lago, domesticarla como si fuera un ciervo. El monarca, consumido por el temor, descubrió la conspiración demasiado tarde. Cuando quiso actuar, el veneno ya corría en su corte. Sus generales lo traicionaban, los sacerdotes callaban, y hasta los criados del palacio llevaban consigo el eco de la corrupción. El reino se dividía, y los susurros del lago crecían más fuertes, como si celebraran la caída inevitable. El pueblo, abandonado por sus gobernantes, comenzó a rendirse al caos. Familias enteras desaparecían, arrastradas por promesas de salvación en las profundidades. Nadie sabía distinguir ya si el enemigo era el agua oscura o los propios hombres, que corrompidos abrían las puertas del desastre. La traición no solo era contra el rey, era contra la vida misma. El pacto sellado con sangre se había convertido en una guerra interna, donde cada traidor creía ser elegido por la entidad del lago. Y mientras más se acercaba el clímax, más evidente se volvía que el precio aún no había sido pagado. El cielo se volvió ceniza y el aire cargaba un olor metálico, como si la sangre de todo el reino hubiera sido derramada antes del desastre. Durante semanas, los presagios se habían acumulado: cosechas marchitas, ganado ahogado en charcos imposibles, niños que desaparecían en las noches, arrastrados por cantos que provenían del lago. Los consejeros, ciegos por la ambición, intentaron un último ritual para controlar a la entidad. Reunidos en las orillas del lago, recitaron palabras antiguas, grabadas con sangre en pergaminos corroídos. El agua respondió con un rugido profundo, no como un río, sino como un corazón descomunal latiendo bajo tierra. Entonces sucedió. Las aguas se alzaron como murallas negras. El lago ya no era un espejo inmóvil, sino un monstruo en movimiento. Columnas de agua se elevaron, devorando árboles, casas y cuerpos en un torbellino implacable. Los hombres gritaban, pero sus voces eran arrasadas por el rugido de la marea. El rey, desde las torres del palacio, contempló la catástrofe con los ojos enrojecidos. Supo entonces que el pacto nunca fue una negociación. Siempre había sido una condena. La entidad del lago no reclamaba solo sacrificios aislados, sino el reino entero. El agua avanzaba como un ejército silencioso. Calles enteras desaparecían bajo el oleaje. Templos caían y con ellos las oraciones que nunca fueron escuchadas. Los traidores intentaron huir,
pero el agua los alcanzó con furia. Algunos fueron arrastrados vivos, otros quedaron flotando, con rostros hinchados por el terror. El pueblo, desesperado, corrió hacia las montañas, pero pocos lograron escapar. La mayoría fue tragada por el diluvio, sus gritos apagados bajo la superficie. Y mientras el caos reinaba, se escuchaba una melodía sombría, como si el lago cantara, satisfecho de haber cobrado lo que se le debía. En cuestión de horas, la ciudad dejó de existir. Donde antes se alzaban murallas y campanas, ahora solo quedaba un océano oscuro, cubierto de cadáveres y restos de piedra. El reino había sido borrado, convertido en un sepulcro líquido, y en el centro de ese nuevo mar se alzaba una calma macabra. El lago se volvió espejo otra vez, reflejando la luna con indiferencia, pero bajo su superficie, 1000 calaveras abrían los ojos en silencio, vigilando desde las profundidades. Tras la gran inundación, el silencio cayó sobre la tierra como un manto sepulcral. No quedaban campanas que tañeran, ni rezos que ascendieran al cielo. Solo el lago, sereno y cruel, extendiéndose como un espejo inmenso que ocultaba bajo su calma la agonía eterna de un reino entero. Las aguas parecían quietas, pero quienes se atrevieron a acercarse escuchaban algo. No eran simples ecos del viento, eran voces. Miles de murmullos, entrecortados y lastimeros, que subían desde lo profundo. Gritos apagados, llantos, plegarias inconclusas. El coro de un pueblo atrapado bajo las aguas. En las noches de luna llena, el lago revelaba su verdadero rostro. Las aguas brillaban como plata, y en ellas podían distinguirse figuras pálidas que emergían y se hundían otra vez. No eran cuerpos flotando, sino sombras translúcidas, almas que no lograban descansar. Algunas reían con histeria, otras extendían los brazos como si pidieran ayuda. Los pocos sobrevivientes, refugiados en las colinas, vivían con el tormento de esas apariciones. Sabían que sus seres queridos estaban ahí abajo, no en paz, sino encadenados a la condena. Cada noche, el eco de los condenados resonaba, como si el lago disfrutara recordándoles que nadie había escapado. Los monjes errantes, que llegaron desde tierras lejanas, intentaron comprender la maldición. Decían que las aguas no solo devoraban cuerpos, sino también memorias y voluntades. Cada víctima se convertía en un guardián involuntario del pacto. Un ejército de espectros, condenados a vigilar el lago por toda la eternidad. Pronto comenzaron las visiones. Quienes bebían de aquellas aguas enloquecían, viendo rostros deformes reflejados en sus copas. Los pescadores que se atrevieron a lanzar redes regresaban con más que peces. Traían huesos, fragmentos de calaveras, dientes aún incrustados en carne putrefacta. Algunos aseguraban que los huesos aún murmuraban al ser sacados del agua. La entidad satisfecha había transformado el lago en su santuario, y cada voz que emergía de las profundidades era una ofrenda perpetua. El reino ya no existía en la tierra, pero vivía en un coro de lamentos subterráneos, resonando en cada ola. Desde entonces, los viajeros comenzaron a llamarlo el lago de las 1000 calaveras, no porque alguien las hubiera contado,
sino porque cada vez que el viento agitaba el agua, parecía que miles de cráneos emergían un instante antes de volver a hundirse, burlándose de la vida y de la muerte. El reino había desaparecido bajo las aguas, pero el mal no murió con él. De las cenizas de la tragedia surgió una hermandad, silenciosa y oscura, que juró fidelidad al espíritu que había hundido la ciudad. Nadie supo de dónde provenían sus primeros miembros. Algunos decían que eran monjes caídos en la desesperación. Otros aseguraban que descendían de nobles que habían sobrevivido y buscaban seguir alimentando el pacto. Se hacían llamar la Orden del Lago Negro. Eran hombres y mujeres vestidos con túnicas de lino ennegrecido, los rostros ocultos bajo máscaras de madera tallada en forma de calaveras. Caminaban en procesión por las orillas, con cánticos graves que parecían despertar las aguas. Su misión no era salvar lo que quedaba, sino preservar la condena. Creían que mientras el lago estuviera alimentado con sangre y sacrificios, el espíritu mantendría su poder y ellos obtendrían visiones, riquezas ocultas y secretos prohibidos. Los aldeanos, horrorizados, hablaban en susurros de los rituales. Niños ofrecidos en balsas de madera que se hundían lentamente, doncellas coronadas con flores marchitas, animales arrojados al agua con las entrañas expuestas. Los monjes errantes que habían intentado detenerlos fueron perseguidos, degollados y hundidos en el lago como ofrendas. El eco de sus gritos se unió al coro eterno de los condenados. 1. La orden levantó altares en las colinas cercanas, tallados en piedra negra, donde grabaron símbolos incomprensibles, espirales y rostros deformes que parecían moverse bajo la luz de las antorchas. Las noches de luna nueva eran las más terribles. Procesiones enteras descendían a la orilla, portando antorchas que se reflejaban en las aguas, y allí recitaban letanías que ningún forastero podía soportar escuchar sin caer en la locura. El lago se convirtió en un templo y la orden en sus sacerdotes. Nadie podía detenerlos, pues todo aquel que se oponía desaparecía en la profundidad oscura, y pronto susurros con su voz emergían entre las olas. La gente del pueblo empezó a creer que la entidad había elegido un nuevo reino, no de piedra ni de carne, sino de agua y lamento, y la Orden del Lago Negro era la corte que lo gobernaba.